Tá sé an am dul arás ar scoil. Is ahrú mór é dul arás ar scoil tar éis bheits a bháile chomháda sin. Bhí de bhúntóir agus de cóide ag smaoine bhirt. Bei áthas ar thuú a eáil arís. Beidir gúil áthas agus imní ort ag an am céine. Seans go mbeidh áthas ort de cóide a eáil. Seans go bhfuil imní ort freisin. Tá muid go léir mar sin. Bhí an athrútha móra Jackar ar an go léir. Caróidh de bhúntóir agus de cóide leat socr síos. Má tá tú ag tosú a scoil nua, nó bí bortha. So chlóidh tú isteach. Déanaí tú cóide nua agus rací tú a dathí le gachrad. Tá muis tar éis lán rudaí a dhéanamh can go mbeidh an scoil slán sábhailte. Bei rialacha nua ann agus rudaí nua le déanamh. Beidir go bheicí tú athrú beag ar an siomranga. Beidir go mbeidh níos mó spás idir na bord. Agus beidir go mbeidh am sus beagán níos difriúla. Mar hampla, muna bhfuil gach rang ann ag an am céine. Is féidir comá go mbeidh clúdach aige ar de bhúntóir. Cuimhnig de lábha a ní nó a dígháilrú i rithon lei, go choirithe sulla déan tú ar scoil, nar a hagann tú chuig do cheomranga, i ní a ithe agus i ní a dul chuig an leithris. Má héann tú ar an scoile, bei de chiacán féin agat agus carabas, bei an siacán sin agat gach lá. Tuigeann de bhúntóir nach raibh sé éasca obair scoile dhéanamh sa bhaile, tuairtí siad am duit airí cleachta le bheith arás ar scoil, sulla de sóidh sibh ag feallam rudaí nua. Teigeadí an labba beagánaí níos luatha, bí amach agus teag siúil nó ag imirt las muo. Bhí le a cóide ag caint agus sprí. Caróidh sé sin leat socr síos ar scoil. Smaoinigh siar ina rudaí maithe rinne tú fada bhí an scoil dúnta. Cad a darlam tú? Mar bhfuil tú cínte faoi rial nua, chur ceist ar chuna fósta. Ar scoil, má bhíonn tú sin na bróide, aber leis an múntar é, tá sé sin tábhachtach. Tá tuile eolais le fáil ag gov.ie/filleadh ar scoil.